สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ ve laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A lo yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ oˇ ve maˇ k'awꞈ te laˇ ve โปรแกรม OBS le กล้อง maˇ k'awꞈ hpaw g'a laˇ ve a lo le, oˇ ve teˇ k'awꞈ kaˍ daꞈ chehˇ ve hk'e te leh, meuˇ a maˇ taˆ la gaˬ ve mehˍ. โปรแกรมไลฟ์สด le streaming te tuˬ ve OBS a teˇ k'awꞈ kaˍ daꞈ chehˇ leh, haꞈ taˆ la maˇ gaˬ e ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Maˇ k'awꞈ yehˇ tcuh laˇ, กล้อง maˇ tawˆ la laˇ ve a ma te naˍ maˇ suhˍ hk'e te leh a, ngaˬ kaꞈ teˇ pawˆ le Prism, โปรแกรม Prism a teˇ pawˆ k'awꞈ yehˇ leh a k'awꞈ streaming te leh ไลฟ์สด k'awꞈ te taˆ laˇ ve mehˍ a lo. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ aw le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a lo te puiˉ jaˇ k'oˆ ve โปรแกรม yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ chi kaꞈ maˇ yehˇ tcuh laˇ gaˇ ve k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hpu baꞈ, hpu baꞈ keu a k'oˆ ve k'oˆ ma a lo, hpu baꞈ k'awꞈ keu a k'o e, ngaˬ caˇ tuˬ maˇ cawˬ le. Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve hpu baꞈ maˇ g'a ve le, hpu baꞈ kaꞈ k'awꞈ keu leh yehˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o a lo, maˇ hpehꞈ-oˬ le, ngaˬ kaꞈ hehˉ tehꞈ suh yoˬ. Internet hpu kaꞈ teˇ ha pa ve hkawꞈ ha hpaˆ g'a keu chehˇ ve a lo, teˇ suhˍ shaꞈ jaˇ le yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ chi kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh a, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o awˬ naˉ le teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ mehˍ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ mehˍ, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ ไลค์ teˇ g'aˇ teˇ แชร์ le a caˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Hk'aˬ nyi a gaˬ la-oˬ leh, teˇ peu sheˍ le loꞈ e a nyi shaˍ. YouTube paˇ awˬ 158 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn vaˬ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi a gaˬ la-oˬ leh teˇ peu chaꞈ nyi shaˍ mehˍ le. Facebook paˇ awˬ ve a, loꞈ la leh le g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Lawˬ haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le teˇ g'aˇ le le htaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. A ma te leh Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve meh a taˆ la neˬ le. Mawˬ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ mehˍ le chi teˇ hkui. Hk'aˬ hk'e paˇ awˬ k'ai le naˍ, Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve mehˍ. A Haˉ taˆ la mawˬ k'oˆ, hk'aˬ hk'e le naˍ, teˇ hkui sheˍ mehˍ. Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. Ngaˬ mawˇ ceˇ ngaˬ paˉ awˬ ca maˇ mawˬ leh le. Oˇ chaw paˉ awˬ vaꞈ ve law, ca maˇ mawˬ ve. Eˬ, lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. 413 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Loꞈ la ve chaw 400 g'aˇ hpaˆ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo le, รายการ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Taˆ la le naˍ, oˇ hk'e taˆ la ve law le mawˬ mehˍ le teˇ pawˆ lehˬ, yaꞈ sheh awˬ maˇ mawˬ laˇ ve. Eˬ, 452 g'aˇ hk'e gaˬ la awˬ lawn le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le. YouTube paˇ awˬ 248 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ shaˍ mehˍ. A tcuhˉ g'a ga chehˇ tawˆ a laˇ le nawˬ hui kaꞈ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Taˇ vaˇ, yaꞈ nyi taˇ vaˇ kaꞈ tsuhˆ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ shawˉ k'o a tcuhˉ gawˬ k'oˆ ma ciˇ maˍ ve mehˍ. Naˍ maˇ keu ve hk'aˬ hk'e le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ hpawˇ chehˇ a ve kaꞈ meuˇ hk'aw yaꞈ la leh, naˍ maˇ ca keu maˇ g'a. Naˍ maˇ hk'aˬ kaꞈ cawˬ le k'oˆ leh, hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh, na loꞈ la ve kaꞈ laiˉ g'aˇ yoˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ naˍ maˇ ca keu maˇ g'a ve ceˇ a loˬ. Meuˇ hk'aw kaꞈ naˍ maˇ haˍ ve mehˍ le. Hk'aw hk'oˆ tiˉ naˍ maˇ haˍ ve maˇ heˆ. Meuˇ hk'aw hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ naˍ maˇ g'awˬ k'oˍ la ve kaˇ lonˉ g'awˬ laˬ ve le. Awˬ yanˇ awˬ yanˇ te g'awˬ laˬ ve k'oˆ ma. G'awˬ laˬ k'o, le g'awˬ laˬ laˇ k'o chehˆ nyi g'a ve naˉ, naˍ maˇ keu kuiˬ hk'aˬ teˇ kaꞈ, naˍ maˇ cawˬ ve maˇ cawˬ ve chehˆ nyi g'a-o mehˍ le. Hk'e k'o, naˍ maˇ laˬ laˇ k'oˆ k'o le haˉ g'a ca keu ve mehˍ le. Hk'a biˇ hk'a dehꞈ keu taˍ mehˍ le naˍ maˇ chi teˇ hkui. A loˬ naˍ maˇ kaꞈ g'a k'awꞈ veh keu daꞈ ve k'oˆ ma chaw kaꞈ maˇ kaˇ jaw mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Naˍ maˇ kaꞈ a hk'e le piˇ laˇ ve maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ le. G'a k'awꞈ hteˇ k'awꞈ te leh, g'a k'awꞈ hkiˇ oˇ g'a k'awꞈ yuˬ leh g'a k'awꞈ te ve ceˇ maˬ yoˬ le. Naˍ maˇ keu leh le dawˆ kaꞈ dawˆ daꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Teˇ g'aˇ chaw law maw jaˇ-oˬ ve ceˇ, poˬ htoˇ teˇ g'aˇ chaw shu chaw maw maw awˬ hteˇ te leh law ve shu g'uˇ suhˍ loꞈ e leh naˍ maˇ ca keu heˍ laˇ ve ceˇ hk'e te leh hk'aˬ maˇ g'a ve heˆ le. Law maw jaˇ-oˬ leh, a loˬ hk'e toˉ k'o maˇ te cawˇ ve naˉ le. Shu law ve chi ma ma law ve shu g'uˇ suhˍ hiˉ loꞈ e leh, shu chi ma ma law ve a le maˇ nyi leh teˇ pawˆ teˇ yaw haˆ ca keu ve hk'e te ve a, maˇ lehˬ maˇ cawˇ ve yoˬ le. Maˇ cawˇ naˉ hk'e maˇ te cawˇ naˉ. Shu awˬ hteˇ te leh chi ma ma law ve a le shu aꞈ kaꞈ a naˍ cawˇ ve naˉ le hk'e te leh, nyi ma yuˇ maˇ g'a piˇ ve heˆ le. A loˬ dawˆ daꞈ k'ai ve ceˇ k'oˆ ma naˍ maˇ keu leh le a loˬ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e teˇ hk'ehꞈ kaꞈ gaˬ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ daꞈ ve sa taˇ cawˬ law mehˍ le. Teˇ hkui naˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve sa taˇ kaꞈ cawˬ a loˬ. Ngaˬ ve computer k'o cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ hk'e teˇ te laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Nyi ma k'o oˇ gaˬ-oˬ. Nyi ma k'o gaˬ vuiˇ jaˇ-oˬ le. Chi ve k'o e, cawˇ lawˇ cawˇ lawˇ te guiˇ laˇ chehˇ ve a loˬ. Teˇ pawˆ pawˆ k'o beuꞈ kaꞈ beuꞈ a, beuꞈ kaꞈ beuꞈ a, teˇ pawˆ pawˆ k'o naiˇ ve a, โทรศัพท์ maˇ heˆ, computer naiˇ ve a, g'a ca update piˇ a cawˇ ve le le naiˇ jaˇ computer kaꞈ. Aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yehˇ maw jaˇ laˇ k'o hk'e k'ai ve yoˬ le. ธรรมดา le awˬ tehˬ tehˬ k'oˆ k'o naˉ, yehˇ maw jaˇ laˇ k'o, mawˇ kaꞈ piˍ ve naˉ, mawˇ yehˇ hkui kaꞈ teˇ yanˇ le le kaꞈ a shaꞈ cawˬ ve le, teˇ yanˇ le le kaꞈ. Naˍ maˇ kaꞈ taˆ ve ceˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˍ maˇ taˆ ve ceˇ, a lo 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 ca dawˇ maˇ tawˇ. Shawˉ yaꞈ nyi awˬ maˇ taˆ law le, shawˉ lehˬ. Naˍ maˇ taˆ ve ceˇ mehˍ le, sa taˇ law na mehˍ hk'aˬ nyiˇ baꞈ taˆ ve. Naˍ maˇ taˆ ve teˇ k'awꞈ k'oˆ a laˇ ve le, naˍ maˇ ca haˍ jaˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ naˍ maˇ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. A loˬ, le Htaiˇ miˬguiˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ, naˍ maˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve k'oˆ a laˇ ve aꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ keu ve, naˍ maˇ keu ve hk'aˬ hk'e le yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ le nawˬ hui geh a. Facebook hpawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ehˉ taˆ ve maˇ heˆ le, naˍ maˇ le, naˍ maˇ, naˍ maˇ, naˍ maˇ ca keu maˇ g'a k'oˆ leh le, social hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ mehˍ le, naˍ maˇ ca keu maˇ g'a ve k'oˆ leh. A loˬ, naˍ maˇ kaꞈ haꞈ jaˇ oˬ ve mehˍ. Naˍ maˇ haꞈ jaˇ oˬ mehˍ le. Haꞈ maˇ te k'o, poˬ k'oˆ leh le mehˆ k'awꞈ bvuhꞈ nehˉ a laˇ ve k'oˆ le a loˬ. Ngaˬ hui นายกรัฐมนตรี law k'o le, naˍ maˇ hk'aˆ leh ค่าไฟฟ้า vuiˬ leh awˬ kanˉ k'awꞈ te ve ceˇ. Yaꞈ le, hk'aˬ hk'e kaꞈ k'oˆ puiˉ a le. Hpu cawˬ k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ cawˬ ve maˇ heˆ k'o le, hpu cawˬ k'o lehˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ te g'a ve yoˬ. Hpu maˇ cawˬ paˍ k'oˆ le, le hpehꞈ a jaˇ ve hk'aˬ hk'e te kaꞈ maˇ hpehꞈ ve naˉ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le a loˬ. A loˬ, naˍ taweh kaꞈ k'awꞈ te daꞈ ve le a loˬ. Naˍ maˇ hawˇ ve te ve maˇ heˆ ve law ceˇ, iˉ kaˆ hawˇ laˇ ve law ceˇ. Oˬ, chaw kaꞈ, a loˬ loˬ, hk'e awˬ maˇ te daꞈ cawˇ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Shu kaꞈ hpu yuˬ leh vuiˬ a ve a. Teˇ hkui awˬ saꞈ taˇ maˇ loꞈ e heˍ leh naˍ uˉ te daꞈ k'ai chehˇ heˍ ve mehˍ le, ngaˬ sa taˇ kaꞈ yuˬ taˆ maˇ peuˬ laˇ leh. OK, taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh a, chaw paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ teˇ geh รายการ awˬ bon daꞈ jaˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh a, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ awˬ laˇ. Aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le yaꞈ puiˉ haˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, suhˉ peuˬ shehˆ nyi gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 25 nyi hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ hiˉ naˍ riˍ taˍ leh k'awˇ naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sa taˇ yuˬ veu laˇ leh, Laˇ hu tawˇ hkawˇ yehˇ leh sa taˇ teˇ hpaˍ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve law k'o, le awˬ chawˇ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, le กดไลค์ กดแชร์ te leh neˇ hui Laˇ hu chaw ceuˬ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Choˬ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le oˇ paˇ-oˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ kaˇ feu piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ paˇ-oˬ ve awˬ lawn kaꞈ le choˬ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ awˬ lawn kaˇ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law le ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ caˇ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˇ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la taˍ ve, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve teˇ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ haw ve awˬ shaˉ kaꞈ le 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o laiˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ law k'o a tcuhˉ ehˍ ceh cawˬ ve le. 100 ve awˬ hk'aw lo le 10% hk'e ceh ca cawˬ ve law mehˍ le. Hk'aˬ paˇ chi paˇ awˬ kaꞈ naˉ le mvuhˇ yeˬ maˇ cawˬ maˇ teˇ kaꞈ teˇ te a tcuhˉ tcuhˉ ceh ca cawˬ ve law le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ le taˆ la maˇ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve law mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve hpawˇ kaꞈ a yiˇ teꞈ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ lo awˬ lawˉ nyi k'ai le teˇ hpawˇ peuˬ teˇ hpawˇ, hpawˇ kaꞈ maˇ gawˬ laˇ ve le. A lo hk'aˬ hk'e naˍ maˇ suhˍ le, k'awꞈ hpawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ gawˬ daꞈ le, haw jaˇ tsuhˆ jaˇ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a naˉ le haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ lehˬ le taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Haw ve awˬ shaˉ kaꞈ le 40 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ lo haw tsuhˆ jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh mvuhˇ yeˬ law k'o le 100 ve awˬ hk'aw lo 10% hk'e ceh cawˬ taˍ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ tawn hpawˇ peuˬ taˉ leh kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ ภาคอีสาน teˇ tawn hpawˇ awˬ lawn k'o kaꞈ le mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 20% hk'e cawˬ law le ภาคอีสาน hpawˇ. Hk'e k'o taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ, haw ve awˬ shaˉ 38 องศา hk'e taˆ gaˬ ve law le ภาคอีสาน hpawˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ tawn hpawˇ lehˬ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mvuhˇ cha tsuhˆ leh haw jaˇ ve yoˬ. Haw ve awˬ shaˉ 39 องศา hk'a gaˬ taˆ gaˬ ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ law k'o kaꞈ 100 ve aꞈ 10%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ le haw ve awˬ shaˉ 38 องศา, mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 20% hk'e cawˬ taˍ law le. Hk'e te leh กรุงเทพ hpawˇ taˇ vaˇ ve awˬ yanˇ lehˬ haw tsuhˆ jaˇ, haw ve awˬ shaˉ 38 องศา taˆ gaˬ ve ceˇ. Mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 10% hk'e cawˬ taˍ ve ceˇ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ i jaˇ law mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ tawn hpawˇ kaꞈ haw ve awˬ shaˉ le 38 องศา ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ law k'o 100 ve awˬ hk'aw lo le 10% hk'e ceh cawˬ taˍ ve ceˇ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ cawˬ i leh haw ve awˬ shaˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve haw ve awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e ma taˆ ve law k'o, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la leh kawˆ tuˬ cawˬ ve le k'oˆ k'o le haw ve awˬ shaˉ taˆ ve lehˬ le ngaˬ hui haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve awˬ shaˉ le 40 องศา awˬ hk'oˆ k'ai laˇ k'o le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. 41 taˍ leh 54 องศา k'ai laˇ k'o lehˬ le ngaˬ hui chaw yaˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ chi hk'e ma gaˬ laˇ k'o le ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo haw jaˇ leh haw chiˇ haw moꞈ k'ai jaˇ leh maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mui leh suh la ve ceˇ le. Haw jaˇ tsuhˆ jaˇ ve chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ teˇ nyi ve 8 laˬ hkehˇ taˍ leh 10 laˬ hkehˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ mehˍ le. Haw jaˇ laˇ k'o neˇ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo iˉ kaˆ loˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ ceuˬ lehˬ le awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ leh le a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la ve htaꞈ le neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ naˉ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma leh jeꞈ mui duˬ ehˉ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 chi teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ k'awꞈ laˇ-oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ nyi a nyi kaꞈ le, Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, muˍ fiˆ ve maˇ heˆ mehˍ le. Chi lehˬ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma ค่าฝุ่น PM 2.5 beh hoˆ taˍ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la chehˇ awˬ lawn mehˍ le. Mvuhˇ haw shaˉ awˬ hk'aw lo maˇ daꞈ ve jiꞈ mui du ehˉ teˇ hpaˍ leh mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma teˇ hpaˍ awˬ leuˉ loꞈ la ve htaꞈ pa taw, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kaꞈ heuˆ la awˬ lawn mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo lehˬ le haw ve awˬ shaˉ taˆ maˇ jaˇ ve le, aˬ miˍ toꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ maˇ jaˇ ve naˉ le. Awˬ te lehˬ naˍ baꞈ teˇ chaw le a hpuiˇ ceˇ daˇ oˉ hpawꞈ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ceˇ daˇ oˉ hpawꞈ ceˇ mehˍ le. Haw ve awˬ shaˉ kaꞈ taˆ maˇ lehˬ le, mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ awˬ leuˉ k'ai maˇ jaˇ ve, naˍ baꞈ nyiˇ a hpuiˇ สันกำแพง, naˍ baꞈ shehˆ a hpuiˇ แม่ออน, naˍ baꞈ awˇ a hpuiˇ อมก๋อย, naˍ baꞈ ngaˇ law k'o a hpuiˇ เมืองเชียงราย ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ naˍ baꞈ hkawꞈ law k'o a hpuiˇ ดอยสะเก็ด, naˍ baꞈ suhˍ a hpuiˇ แม่ริม, naˍ baꞈ hiˉ a hpuiˇ สันทราย, naˍ baꞈ k'awˇ a hpuiˇ ไชยปราการ, naˍ baꞈ teˇ chi le a hpuiˇ แม่แจ่ม ceˇ. Chi ve kaꞈ le maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui du ehˉ ค่าฝุ่น PM 2.5 le awˬ leuˉ k'ai maˇ leh, ngaˬ hui chaw yaˇ shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ loꞈ la chehˇ ve teˇ hk'ehꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ tawˆ e ve law k'o kaꞈ mawꞈ k'aw hpa beh ve, หน้ากากอนามัย keu ve le chi teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ taˇ nyiˇ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ lawn k'o, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ mui du ehˉ chi teˇ hpaˍ neˇ hui shaˉ g'awˬ keu maˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la ve ceˇ mehˍ le. Shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai la ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo lehˬ, aˬ miˍ maˇ g'a tuˉ tehꞈ k'oˆ leh ha taˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ heꞈ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ aˬ miˍ taˇ tuˉ mehˍ, aˬ miˍ tuˉ ve hkawˇ hpiˆ teh taˍ ve kaꞈ heh jaˇ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, naˍ maˇ hk'aˬ hk'e le, le naˍ maˇ hk'aˬ hk'e le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, sa taˇ hk'aˇ suh hk'aˬ hk'e k'oˆ mawˬ le naˍ maˇ awˬ lawn le, le ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai chehˇ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ taˆ k'ai chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล k'oˆ ve awˬ naˍ maˇ mehˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ ve leh a k'oˆ k'o maˇ heˆ ceˇ, cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, g'awˬ laˬ ve meuˇ a haˆ haˆ g'awˬ laˬ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le, naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo naˍ maˇ teˇ hkui teˇ yanˇ peu-eˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, laiˉ hpawˇ kaꞈ naˉ le naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo naˍ maˇ peu-eˬ ve k'oˆ leh naˍ maˇ ca keu maˇ g'a k'oˆ leh le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ naˍ maˇ le teˇ kaˬ le le, le naˍ maˇ maˇ cawˬ cawˬ maˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ naˍ maˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yuˬ loꞈ la g'a tuˬ awˬ pon le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, nawˉ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ, Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ awˬ ceˬ awˬ hui la taˍ ve laˇ tsuhˇ g'uiˬ chaw haw loꞈ k'oˍ lonˉ le, laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ naˍ maˇ g'awˬ la kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ hpehꞈ ve naˉ le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve hui sha hpawˇ lonˉ le, hui sha hpawˇ lonˉ naˍ maˇ g'awˬ laˬ ve aꞈ, Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ leh Baˍleˍ mvuhˇmiˬ hpehˇ tawˆ laˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve naˍ maˇ kaꞈ maˇ maw maw law k'o, yuˬ loꞈ la g'a leh le naˍ maˇ teˇ hpaˍ maˇ lawꞈ lawꞈ-e maˇ k'ai-o ceˇ. Le awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve naˍ maˇ teˇ hpaˍ le hui sha hpawˇ ช่องแคบฮอร์มุซ k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ naˉ le, g'awˬ laˬ ve hui sha hpawˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve aꞈ hpehˇ tawˆ laˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve naˍ maˇ g'awˬ loꞈ la laˇ k'o g'a laˇ k'o naˉ le, naˍ maˇ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ cawˬ maˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le hk'e k'o, chi teˇ pawˆ ve awˬ yanˇ le awˉ lawˉ teˇ hkeh g'awˬ huiˍ la-oˬ ceˇ mehˍ. Le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ ve naˍ maˇ naˉ le, maˇ maw maw law k'o, chi awˇ ha pa le ha pa suhˉ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ ve naˍ maˇ g'awˬ laˬ ve ช่องแคบ Hormuz k'oˆ ve teˇ hk'aˇ awˬ le, Iˉlaˍ mvuhˇmiˬ leh Bahrain mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ iˉ kaˆ hk'oˆ ve huiˉ sha hpawˇ naˍ manˇ g'awˬ laˬ taˍ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ hpaw laˇ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve huiˉ sha hpawˇ le mawˇ g'awˬ laˬ taˍ ve chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ mawˇ g'awˬ tawˆ la g'a-oˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o naˍ manˇ law k'o miˬguiˬ hk'oˆ lo le naˍ manˇ g'aˇ hteꞈ taˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw le miˬguiˬ hk'oˆ lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e te leh teˇ liˆ ve aꞈ 50 baꞈ hk'a gaˬ k'ai tuˬ laˇ k'oˆ k'o chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ k'oˆ maˇ g'a heˆ ceˇ mehˍ. Le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ le hk'aiˬ k'ai tuˬ ve naˉ le k'oˆ maˇ g'a heˆ ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo kaꞈ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ taˆ k'ai tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e na le hk'a peu-eˬ kaꞈ le sha taˇ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a law na ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ naˍ manˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ lehˬ le taˆ la chehˇ-oˬ ve yoˬ. Le naˍ manˇ keu keu laiˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ k'oˆ kaꞈ le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ manˇ keu la ve maˇ jaˇ. Le naˍ manˇ keu la ve maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ keu keu awˬ te laiˉ kaꞈ kaꞈ naˍ manˇ peu-eˬ ve le peu-eˬ ve awˬ yanˇ maˇ gaˬ heˆ kaꞈ peu-eˬ ve naˉ. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh naˍ manˇ vuiˬ teh a paˍ kaꞈ cawˬ ve le maˇ cawˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Naˍ manˇ vuiˬ teh a ve naˉ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ laˇ k'o vuiˬ keu maˇ g'a la k'oˆ leh le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ keu teh a ve kaꞈ cawˬ ve law k'oˆ ma maˇ cawˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le maˇ cawˬ k'oˆ leh k'oˆ chiˆ maˇ hpehꞈ law mehˍ le awˬ lawn k'o teˇ kaꞈ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le naˍ manˇ teˇ hpaˍ kaꞈ vuiˬ teh a ve ceˇ le maˇ lawꞈ ve hkiˉ ve le hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le laiˉ g'aˇ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ awˬ hk'aw lo le naˍ manˇ maˇ cawˬ la ve aꞈ le iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ maˇ g'a guiˇ toˆ la ve aꞈ hkiˉ ve ceˇ k'oˆ ma le mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ รัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน hpawˇ tawˆ la leh k'oˆ ve naˉ naˍ manˇ kawˇ lawˇ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ htaˇ maˇ cawˬ cawˬ maˇ k'ai ceˇ le naˍ manˇ cawˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Le chi teˇ suhˉ peuˬ k'o shawˉ teˇ suhˉ law k'o naˍ manˇ le g'aˇ hteꞈ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o naˍ manˇ keu keu awˬ ti ปั๊มน้ำมัน teˇ kaˬ le le kaꞈ naˉ le naˍ manˇ teˇ nyi ve aꞈ hk'aˬ ma g'a ve le teˇ nyi ve aꞈ hk'aˬ hk'e ma hawˇ tawˆ-e-oˬ ve teˇ hpaˍ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล g'a hto ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o naˍ manˇ keu keu awˬ ti teˇ hpaˍ naˍ manˇ g'awˆ teh a leh awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ htaˇ hawˇ tuˬ chi hk'e maˇ g'a te k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ hk'aˇ gu leh naˍ manˇ hawˇ keu ปั๊มน้ำมัน teˇ kaˬ le le kaꞈ teˇ nyi pfuhˇ teˇ nyi le naˍ manˇ teˇ hpaˍ g'a รายงาน ve ceˇ. Le hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ naˉ le maˇ maw maw law k'o hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ chi teˇ hpaˍ ponˬ k'ai g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˇ hkaꞈ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ yanˇ cawˬ ve hk'a shuˍ le ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ yanˇ kaꞈ loꞈ la k'ai tuˬ yoˬ. Le miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ le teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ k'o kaꞈ le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ maˇ caˇ maˇ hpehꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve le awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ mehˍ. Le naˍ manˇ leh awˬ hpfuhˇ taˆ laˇ k'o le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ kaˬ le le kaꞈ le teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ g'aꞈ taˆ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ naˉ le kanˉ hk'a gu taˍ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve hpu diˬ le naˍ manˇ htaꞈ ga daꞈ tuˬ ve hpu diˬ teh a ve chi le ngaˬ hui naˍ manˇ hpfuhˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ ve chi peuˬ a laˇ k'o lehˬ naˍ manˇ le teˇ liˆ ve aꞈ diesel kaꞈ awˇ ngaˇ chi baꞈ g'a vuiˬ yehˇ k'ai tuˬ ve mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ manˇ leh le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ hpfuhˇ kaꞈ ve peuˬ a laˇ k'o naˉ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ diesel kaꞈ teˇ liˆ ve aꞈ awˇ chi ngaˇ chi hk'e ngaˬ hui g'a vuiˬ keu k'ai tuˬ ve mehˍ. Le awˬ lawn k'o miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ awˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ve hpu diˬ chi peuˬ a laˇ k'o le hk'aˬ hk'e te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ g'a k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ gu teh awˬ ceˇ. Le hk'e k'o a cuˇ yaꞈ kanˉ hk'a gu taˍ ve naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve teˇ moˍ htaꞈ naˉ le ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu taˍ ve ngaˇ moˍ hk'e pehˬ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn teˇ moˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve le, chaw mawˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ hk'o hpiˇ ka teˇ hpaˍ htaꞈ le ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve chaw teˇ hk'awꞈ ve a ca g'a ve hpawˇ le teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai ve naˉ le. กลุ่มเปราะบาง leh awˬ รายได้น้อย teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve chaw le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu piˇ k'ai tuˬ awˬ hk'aˇ gu a ve ceˇ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo hpu baꞈ keu laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, caˇ hpfuhˇ dawˬ hpfuhˇ aˬ miˍ hpfuhˇ kehˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi ve awˬ hk'aw lo yuˬ keu leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ กลุ่มเปราะบาง chi teˇ moˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล baˆ jehˆ teˇ hpaˍ teh leh le, jeˬ daꞈ leh kanˉ hk'a gu k'ai chehˇ awˬ ceˇ le. Maˇ maw maw law k'o, daꞈ ve sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la hehˉ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh nyiˇ moˍ teˇ moˍ htaꞈ le, naˍ manˇ hk'aˆ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ le, mawˇ g'awˬ caˇ chehˇ ve, chaw g'awˬ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ le, hku paw naˍ manˇ keu tuˬ ve maˇ heˆ kaꞈ hpu baꞈ teˇ hpaˍ le พร้อมเพย์ hpawˇ te leh ga piˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. รถตู้ แท็กซี่ le, ตุ๊กตุ๊ก chi hk'e ve teˇ hpaˍ ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le, chaw nyiˇ moˍ teˇ moˍ naˉ le, naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ hk'a gu taˍ ve le. Peuˬ aˉ leh sehˆ moˍ teˇ moˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve awˬ moˍ กลุ่มเกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ceˇ naˍ manˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw, miˬ hkuiˇ kaꞈ hk'aˆ ve yoˬ le. Miˬ hkuiˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la chehˇ awˬ mehˍ le. Chi teˇ hkui le, miˬ hkuiˇ kaꞈ awˬ hpfuhˇ taˆ la chehˇ awˬ. Chi htaꞈ pa taw le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ hpawˇ kaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve, ปุ๋ย awˬ hpfuhˇ pawˇ pawehˇ hawˇ ve โครงการ te ve maˇ heˆ kaꞈ le, muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hpu baꞈ ga piˇ ve le. Chi hk'e te tuˬ yoˬ ceˇ le. Hpu baꞈ ga piˇ ve teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve awˬ moˍ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve naˉ le, chaw kanˉ hk'a gu taˍ ve mehˍ le. Peuˬ aˉ leh awˇ moˍ teˇ moˍ law k'o, กลุ่มประมง k'oˆ ve le, ngaˇ ca hawˇ chehˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ lehˬ le, maˇ awˬ ve naˍ manˇ B20 le, ดีเซล B20, ไบโอดีเซล teˇ hpaˍ yehˇ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le naˍ manˇ teˇ hpaˍ ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ gu chehˇ ve ceˇ mehˍ. Peuˬ aˉ leh le ngaˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ, ผู้รับเหมา ภาครัฐ และผู้ประกอบการอุตสาหกรรม ceˇ le, โรงงาน hk'aw อุตสาหกรรม hk'aw le, hk'aˇ hk'e k'oˆ ve le, chi ga piˇ k'ai tuˬ ceˇ awˬ mehꞈ, ceˇ awˬ mehꞈ teˇ hpaˍ le, yuˬ yawˇ piˇ ve naˉ le, a lo chi kaꞈ ngaˇ moˍ ceˇ mehˍ le. Naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˍ manˇ hpfuhˇ g'a kaˍ ve hpu diˬ chi awˬ hk'aw lo peuˬ a laˇ k'o naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˍ manˇ hk'aˆ hk'aˆ ve g'a vuiˬ keu k'ai ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga piˇ k'ai tuˬ ve ngaˇ moˍ hk'e pehˍ leh le, ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi kaꞈ kanˉ hk'a gu tehꞈ ve mehˍ le. Kanˉ hk'a gu tehꞈ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui maˇ te k'ai g'a heꞈ ve naˉ le, awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ zehˬ le hk'a dehꞈ maˇ te g'a heꞈ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ นายกรัฐมนตรี 32 g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ le, นายอนุทิน ชาญวีรกูล le awˬ piˍ teˇ g'aˇ naˉ nyiˇ สมัย le g'a mui taˍ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ ceuˬ le le kaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ yaˇ haˍ ve g'awˇ ve le g'a ga cawˇ ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ law k'o maˇ chiˇ maˇ baˬ leh le ga daꞈ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ chi hk'e gu teh taˍ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ ve laˇ leh le k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ peuˬ taˉ leh le, กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le, กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ caˇ maˇ hpehꞈ maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ga piˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ hkawꞈ hk'aˇ hk'e gu taˍ ve ceˇ. Awˬ lawn teˇ hk'aˇ lehˬ, mawˇ hpfuhˇ le caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yehˇ tuˬ mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a taˆ tuˬ le maˇ g'a taˆ jaˇ tuˬ naˉ awˬ hpfuhˇ le maˇ g'a taˆ maˇ jaˇ tuˬ awˬ pon กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ loꞈ la leh awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ te k'ai tuˬ ve lehˬ, Htaiˇ chaw chawˇ Htaiˇ chaw ga daꞈ ve โครงการ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo suhˍ chi suhˍ caˇ ma awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ le Htaiˇ chaweh Htaiˇ k'oˆ ve naˉ, Htaiˇ chaw chawˇ Htaiˇ chaw ga daꞈ ve k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ โค โครงการ kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh le โครงการธงฟ้า ลดค่าครองชีพ kaꞈ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. ธงฟ้า te leh mawˇ awˬ hpfuhˇ pawˆ pawehˇ te leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hawˇ piˇ ve awˬ ha pa hk'e te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh โครงการธงฟ้า chi kaꞈ hkawꞈ chi kaꞈ teh tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. K'awꞈ peuˬ aˉ leh awˉ hk'aˆ teˇ hk'aˇ le ธงเขียว plus k'oˆ ve le ปุ๋ยเคมี teˇ hpaˍ le awˬ hpfuhˇ pawˆ pawˆ lehˬ teˇ hpaˍ te hawˇ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le ปุ๋ย hpu teˇ kaˇ sawꞈ ve 200 yawˇ piˇ ve le chi hk'e teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le te mi te a ve sa maˇ miˬ suhˆ muiˬ miˬ naˉ ma pa te a ve le 500 pa taˍ leh 700 pa awˬ hk'aw lo htaˇ le muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ miˬ hkuiˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le hku paw teˇ hpaˍ piˇ ve teˇ kaˇ sawꞈ ve 200 baꞈ yawˇ ve laˇ le chi hk'e teˇ hpaˍ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi awˬ hk'aˇ gu taˍ ve naˉ le ngaˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ teˇ hpaˍ le teˇ kaˬ le le kaꞈ haˆ haˆ g'awˬ k'ai g'a leh mawˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ lawꞈ lawꞈ e maˇ g'a k'ai tuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ gu k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Leh hkawꞈ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o lehˬ le mawˇ hawˇ chehˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh g'aꞈ chaꞈ nyi leh mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ leuˉ jaˇ hawˇ ve naˍ maˇ hawˇ hk'aˆ ve awˬ hpfuhˇ taˆ jaˇ leuˉ jaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ g'aꞈ chaꞈ g'aꞈ nyi leh le te hpiˆ te yaꞈ ve law k'o a yiˇ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ กระทรวงพาณิชย์ hpawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'aˇ gu taˍ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma awˬ g'aˇ taˇ nyuˇ mehˍ le. Neˇ hui ceh teˇ g'aˇ hpu chehˇ ve maˇ heˆ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo le mvuhˇmiˬ suꞈ saꞈ ve htaꞈ pa taw le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ neˇ hui mvuhˇmiˬ hk'e le g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ. Laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˍ maˇ maˇ lawꞈ ve le naˍ maˇ yehˇ maˇ lawꞈ ve teˇ hpaˍ g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Aˍsaˆ mvuhˇmiˬ, Europe mvuhˇmiˬ htaˇ hk'a gaˬ naˉ le. Hk'e k'o awˬ bon daꞈ ve awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ naˉ le naˍ maˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a yuˬ loꞈ la chehˇ oˬ le. Huiˉ sha hpawˇ naˍ maˇ g'awˬ laˬ ve kaꞈ gaˬ la chehˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ ha pa htaˇ law k'o le ha pa suhˉ hpawˇ law k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaˇ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o le mvuhˇ จังหวัดอำนาจเจริญ hpawˇ ceˇ k'oˆ ma le naˍ maˇ maˇ cawˬ leh naˍ maˇ hoˆ ve ceˇ, naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ ti kaꞈ hoˆ ve ceˇ. Naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ ti ehˉ teˇ hpaˍ law k'o hkanˍ maˇ g'aˇ ve le. Yawˇ hui kaꞈ vuiˬ laˇ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ k'o le maˇ k'awꞈ hawˇ hk'aˆ k'o kaꞈ le yawˇ hui awˬ mehꞈ maˇ g'a caˇ oˬ. Hk'e k'o k'awꞈ hawˇ hk'aˆ k'oˆ e le mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย hpiˆ ve k'awꞈ k'oˆ ve aꞈ pa taw le naˍ maˇ keu kuiˬ awˬ ti ehˉ teˇ hpaˍ laiˉ kaꞈ law k'o g'a hoˆ baiˍ ve ceˇ le g'a hoˆ baiˍ ve ceˇ le hpaw maˇ hpehꞈ oˬ ve naˉ le. Hk'e te leh chi teˇ law k'o le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ te tuˬ a heˆ kaꞈ te k'oˆ ma le naˍ maˇ diesel vuiˬ ve te ve poˬ htoˇ iˉ kaˆ cehˬ g'a ve ceˇ poˬ htoˇ awˬ hpfuhˇ pawˇ jaˇ dawˇ leh le naˍ maˇ diesel ca hawˇ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma le naˍ maˇ diesel loˍ ve chaw le awˬ hpfuhˇ kaꞈ pawˇ lehˬ te leh naˍ maˇ diesel g'awˬ toˇ a leh ca hawˇ toˇ ve cawˬ ve law ceˇ. Chi teˇ moˍ chaw le naˍ maˇ tehˬ tehˬ maˇ heˆ heˆ ve law ceˇ k'oˆ ma iˉ kaˆ keu leh hawˇ toˇ ve law ceˇ poˬ htoˇ chaw te tuˬ a heˆ kaꞈ te le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ le te tuˬ a heˆ kaꞈ te le naˍ maˇ maˇ heˆ heˆ ve naˍ maˇ k'oˆ leh le g'awˬ toˇ leh hawˇ ve ceˇ. Hk'e k'o mvuhˇmiˬ yaˇ law k'o le naˍ maˇ awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ pawˇ a dawˇ ve naˉ le naˍ maˇ diesel kaꞈ ca ca toˇ kaꞈ vuiˬ kaꞈ ca vuiˬ toˇ kaꞈ haˍ ve htaꞈ pa taw shu ca taˆ hawˇ la k'o awˬ hpfuhˇ kaꞈ a ciˉ pawˇ k'o le laiˉ g'aˇ law k'o laiˉ pfuhˇ kaꞈ yuˬ ve ceˇ le teˇ pfuhˇ ve aꞈ 5 liˆ keu a ve ceˇ k'oˆ ma le 5 liˆ te leh awˬ le teˇ pfuhˇ ve aꞈ 20 liˆ keu a ve kaꞈ cawˬ ve ceˇ le. Hk'e k'o chaw chi teˇ hpaˍ chi le hk'e te naˍ maˇ pfuhˇ k'oˍ aꞈ keu toˇ a leh ca hawˇ toˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇ awˬ อำเภอเมือง le จันทบุรี hpawˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ vuiˬ ve ceˇ le awˬ leh mvuhˇ law k'o iˉ kaˆ cehˬ ve law ceˇ k'oˆ ma le a loˬ chaw te tuˬ a heˆ kaꞈ te le shu tuꞈ hk'oˆ k'o g'aˇ hteꞈ k'awꞈ te tuꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o hk'a dehꞈ nyi mehˍ le aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ paw jaˇ leuˉ jaˇ te laˬ ve chi kaꞈ le dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve mehˍ le. Naˍ maˇ maˇ heˆ heˆ ve naˍ maˇ te leh ca k'awꞈ hawˇ la ve le vuiˬ paˍ chaw kaꞈ beuꞈ kaꞈ beuꞈ jaˇ hehˉ le aˬ ma te leh k'oˆ k'o a shu kaꞈ naˍ maˇ loˍ ve naˉ le. Hk'e k'o hpu yuˬ tawˆ leh naˍ maˇ vuiˬ a ve le hpu k'o g'a piˇ awˬ yaꞈ hk'aˇ g'a ve k'o naˍ maˇ maˇ heˆ iˉ kaˆ cehˬ k'awꞈ g'a ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ le awˬ hpfuhˇ paw jaˇ leuˉ jaˇ law k'o hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi ve yoˬ le. Paw jaˇ ve chi kaꞈ hk'aˬ hk'e le naˍ le, a tcuhˉ dawˇ nyi mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Hk'e te leh le chi hk'aw ve awˬ yanˇ kaꞈ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ caˇ laˇ shiˍ g'awˆ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ peuˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o กรมการปกครอง hpawˇ le สำนักทะเบียนกลาง awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ caˇ laˇ shiˍ g'awˆ ve chi lehˬ le 31 nyi, 12 ha pa 2568 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ le สำนักทะเบียนกลาง กรมการปกครอง hpawˇ le awˬ meh cawˬ taˍ ve caˇ laˇ hk'a suhˍ naˉ le 65,89,011 g'aˇ cawˬ ve ceˇ. Le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ maˇ taˆ la ve laˇ, yawˇ yaꞈ e ve laˇ k'oˆ k'o yawˇ yaꞈ e ve ceˇ. Le mvuhˇmiˬ yaˇ le 65 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ le chaw caˇ laˇ shiˍ g'aꞈ g'awˆ g'aꞈ chaˍ ve awˬ hk'aw lo le awˬ leh meuˇ 31 nyi 12 ha pa 2568 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ 65 laˬ le hiˉ meunˍ, hiˉ meunˍ maˇ hiˉ shehˉ k'aw, hiˉ shehˉ k'aw hiˉ 11 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o hawˉ hk'aˆ 32 laˬ g'aˇ hpaˆ, yaˇ miˇ 33 laˬ g'aˇ hpaˆ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ miˇ lehˬ hawˉ hk'aˆ aꞈ kehˉ maˇ ve lawˬ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ 32 laˬ g'aˇ hpaˆ, yaˇ miˇ ma 33 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. Le chi kaꞈ teˇ hk'awꞈ pawˆ, teˇ hk'awꞈ ve teˇ pawˆ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ ve, mvuhˇmiˬ yaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve chaw caˇ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ g'awˆ ve le. Hk'e k'o chi hk'awꞈ paˆ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ chaˍ leh g'awˆ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ 65 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e ceh teˇ cawˬ lawˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o 65 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chi awˬ hk'aw lo kaꞈ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ i ve ceˇ mehˍ. Le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ i ve, chaw mawˇ teˇ hpaˍ le a tcuhˉ maˇ ve ceˇ, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ a tcuhˉ maˇ ve ceˇ mehˍ. Le yaˇ ehˉ paw la ve i leh chaw mawˇ maˇ ve ceˇ. Te te k'o le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ teˇ mvuhˇmiˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ paw la ve i jaˇ leh chaw mawˇ cawˬ maˇ jaˇ ve teˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e peuˬ ve ceˇ. Lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o Jaˍpaˍ mvuhˇmiˬ k'o hpehꞈ laˬ ve mawˬ ve naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ gaˬ la oˬ ceˇ mehˍ le. Chaw mawˇ maˇ jaˇ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ hkui daꞈ-o ve naˉ, yaˇ ehˉ paw la ve i leh chaw mawˇ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ k'o le, chaw mawˇ law k'o teˇ nyi kehˉ teˇ nyi le kanˉ te caˇ ve maˇ k'oˆ le, a ma te kaꞈ teˇ nyi kehˉ teˇ nyi le, yawˇ hui awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ yawˇ k'ai leh le, kanˉ te ve hpawˇ kaꞈ i k'ai ve yoˬ le. Kanˉ kaꞈ te maˇ g'a-oˬ naˉ le. Hk'e k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ law k'o g'aˇ hteꞈ uiˍ tuˬ la ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, yaˇ paw g'a ve chaw law k'o hk'a dehꞈ paw le. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw jaˇ kaꞈ yuˬ caˍ tuˬ maˇ cawˬ law k'o kaꞈ hkawˇ hkuiꞈ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Yaˇ kaꞈ paw ve kaꞈ a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi ve yoˬ le. A shu yawˇ ve yawˇ awˬ g'aˇ shaˉ kaꞈ g'a nyi ve le. G'aˇ hteꞈ paw hpoˆ leh awˬ hu maˇ g'a ve kaꞈ le, a lo taˇ tuꞈ loˉ yoˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chaw yaˇ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ paw paˍ kaꞈ i ve, yaꞈ hk'aˇ chaw mawˇ k'o e g'aˇ hteꞈ maˇ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ naˉ le, paw g'a leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le cawˬ ve chaw le hpu shi teˇ hpaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ uiˍ leh awˬ yaˇ hu g'a ve law k'o hk'a dehꞈ paw le. Yaꞈ hk'aˇ maˇ paw g'a ve chaw k'o e le haꞈ shaˉ maˇ g'a k'o e taˇ paw hpoˆ le. A ma te le k'oˆ k'o, paw hpoˆ leh maˇ haꞈ shaˉ g'a law k'o kaꞈ yaˇ ehˉ haꞈ k'aˉ jaˇ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ le naˍ manˇ kaꞈ caˇ haˍ jaˇ, hpu shi kaꞈ caˇ haˍ jaˇ le, g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ kaꞈ haˍ ve mehˍ le. Hk'e k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ kaꞈ hpehˇ-oˬ le. Teˇ pawˆ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ k'awꞈ hpehˇ a laˇ k'o lehˬ le, shaˉ awˬ nyi law k'o lehˬ teˇ pawˆ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ k'awꞈ hpawˇ a laˇ k'o lehˬ hpu peuˬ kuiˬ tiˉ diˇ le. Nawˬ hui teˇ meh ngaˬ kaꞈ hkui mvuh kaꞈ piˍ peu-eˬ la yoˬ le. Yaˇ shehˆ g'aˇ cuˇ yiˍ ca ve awˬ yanˇ cawˇ e ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ le teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ceˇ k'oˆ ma le, suhˉ peuˬ teˇ nyi 23 htaˇ 9 naˍ riˍ hk'e htaˇ le, mehˉ a ve ceˇ บ้านห้วยหินฝน le, บ้านทับดื่อ ตำบลอินทขิล le, อำเภอแม่แตง เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo yaˇ nehˬ le mehˇ ve ceˇ k'oˆ ma yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le mehˇ a ve, hk'e te leh g'aꞈ ca ve naˉ le Facebook hpawˇ kaꞈ taˆ jaˇ le, chaw chi teˇ g'aˇ mehˇ ve a shu teˇ g'aˇ mawˬ k'o a tcuhˉ hto laˆ tehꞈ k'oˆ leh le g'aꞈ ca ve le. Hk'e k'o g'aꞈ ca leh le, yaꞈ nyi 25 nyi hk'a gaˬ aˉ hk'aw maˇ k'awꞈ la leh le hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw le chi teˇ hkui awˬ moˍ ceˇ le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ teꞈ maˇ heˆ-oˬ law ceˇ, suhˍ law ceˇ mehˍ le hehˆ puiˉ hk'aw le. A loˬ, shaˍ teꞈ teꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kaꞈ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve le teˇ g'aˇ tiˉ k'o, taˇ teꞈ toˬ mvuhˇ cha tsuhˆ haw jaˇ leuˉ jaˇ k'o maˇ nawˇ maˇ hteh te leh mvuhˇ e la ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le teˇ g'aˇ tiˉ law k'o, hehˆ puiˉ hehˆ hk'aw lo taˇ teꞈ toˬ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ shaˍ teꞈ piˇ la ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o, a loˬ, ha k'aˉ jaˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, meuꞈ caˇ vaˇ caˇ paˍ เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ dawˇ maˇ tawˆ ve ceˇ k'oˆ ma, naˍ maˇ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le a loˬ, ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, naˍ maˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le naˍ maˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ yehˇ pehˇ yehˇ mehˍ. Le ngaˬ kaꞈ awˬ hteˆ leh kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ hteˆ caˇ ve yoˬ le. Sawˉ sawˉ kaꞈ รัฐสภา awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ ve kaꞈ awˬ hteˆ caˇ ve ceˇ le. G'a te yaˇ gaˬ ve le maˇ pehˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ-oˬ le. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo miˬguiˬ hk'oˆ lo maꞈ bawˆ daꞈ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˆ peu-eˬ naˍ le teˇ g'aˇ kaꞈ k'oˆ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh le huˉ yeˬ chehˇ yeˬ g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a gu hehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ le chaw paˇ oˇ paˇ lo ve awˬ lawn sha taˇ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ 2629 g'aˇ chehˇ a law le awˬ bon jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve Facebook paˇ awˬ 1600 g'aˇ hpaˆ le taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, 26 nyi taˍ leh le 29 nyi hk'a gaˬ Htaiˇ liˇ bon paiˇ lonˉ te ve yoˬ le. Hk'e k'o sawˉ awˬ taˍ loꞈ e ve mehˍ le, sawˉ hpeuꞈ 26 nyi htaˇ taˍ loꞈ e ve mehˍ le. Awˬ te lehˬ kawˉ paˍ bon ceˇ caoˬ le, kawˉ paˍ bon k'oˆ ve nawˉ a hpeuˇ ceˇ daˇ oˉ ca vaꞈ ceˇ maˬ yoˬ le. 26 nyi hpeuꞈ paˇ awˬ le hpaw pawehˇ te leh loꞈ e tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o 29 nyi hk'a gaˬ suhˉ nyi hk'a gaˬ le. Hk'e k'o ngaˬ awˬ to law k'o 28 nyi 29 nyi taˆ la tuˬ yoˬ. Naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ ca yuˬ laˆ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ leh awˬ caˇ awˬ ma naˬ cawꞈ naˬ uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ naˆ tsuhˇ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o caˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ le. Hpehˇ yawˇ awˬ caˇ awˬ ma naˬ ve bawˆ sehˉ ve le. Chi teˇ kawˬ le chi ve le bawˆ sehˉ piˇ a k'o le neˇ oˉ kaꞈ maˇ neˇ oˉ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, hk'a naˬ k'o hk'aˬ bawˆ sehˉ hpehꞈ ve mehˍ le. Chi hk'e te bawˆ sehˉ a k'o le awˬ g'uiˬ cawˬ ve a lo awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ heˆ le. Hk'e te bawˆ sehˉ leh yeꞈ piˇ a k'o le cheꞈ guˇ ehˍ k'ai ve neˇ nawˉ ehˍ maˇ k'ai mehˍ le. Awˬ piˍ kaꞈ hawˉ jaˇ le uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˬ ve kaꞈ hkehˇ ve le. Cheꞈ loꞈ e ve le awˬ shaˍ hk'aw le cheꞈ loꞈ e ve mehˍ le. Hk'e te a k'o le yaꞈ puiˉ ngaˬ tcuhˬ yehˇ naˬ ve maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ aˉ hpiꞈ hpehˇ ve caˉ leh le chaw hk'aw hk'aw hpawˇ tcuhˬ yehˇ piˇ teˇ k'aˇ laˇ ve k'oˆ ma le. Hk'e k'o uˉ hpu hpeuˆ ve le uˉ k'oˍ naˬ migraine hpehꞈ ve sha geh ve teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o le ยาดมสมุนไพร chi daꞈ jaˇ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ tcuhˇ haˉ haˍ le uˉ k'oˍ maˇ muiˬ naˉ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ tcuhˬ yehˇ piˇ chaw teˇ hk'aˇ laˇ ve le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ le. Hk'aw mehˆ kaꞈ maˇ g'aw laˇ-oˬ le tcuhˬ yehˇ piˇ chaw k'aˇ laˇ ve le. Hk'e k'o chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o caˇ ve dawˬ ve hk'a dehꞈ behˇ a leh hehˆ dawˬ mehˍ le hk'awꞈ hk'aw k'aˉ la ve le. Chaw mawˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ le caˇ tuˬ behˇ caˇ ve hk'a dehꞈ maˇ behˇ mui leh hehˆ dawˬ ve htaꞈ pa taw hk'awꞈ hk'aw hpuiˇ awˬ caˇ tuˬ k'aˉ suh ve k'oˆ leh le chaw kaꞈ laiˉ g'aˇ suhˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Tcuhˬ yehˇ piˇ k'aˉ laˇ ve le ngaˬ kaꞈ sawˉ hpeuꞈ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ teˇ g'aˇ le le.